Coronavirus ulluni makkunani tuniluutipilugaluartoq juullip nalliuttuini Nuummi misissuivik ukiutoqqami ukiortaamilu matoqqatinneqassaaq. Juullikkunni peqqinnissaqarfik nalinginnaasumik sulisui ikiliisarput. Taamaattumik nukiit peqqinnissaqarluni napparsimasunut atorniarlugit taamatut matusigallarnissamut aalajangernikuuvugut. Inuugujoq, sukkoq kalaallit ilaannut peqqinnaartuusoq kiisalu ulluni makkunani silap nalinginnaasuunnginnera pillugu ullumikkut juulliaqqamut ullut marluinnanngornerani Qanoruumi takusaqarlutalu tusagassaqassaagut, isiginnaarluarisi. Coronavirusip tuniluunnissaanut matu qiversillugu ammarneqarpoq. Nuummimi coronavirusi tuniluutileruttortoq misissuivik juullip nalliuttuini ukiutoqqami ukiortaamilu matoqqassammat angalannermi decembarip 25-aniit januaarip pingajuata tungaanut tunillatsissimannginnermut uppernarsaateqartoqartariaqanngilaq. Tamannalu Siumumiit sakkortuumik uparuarpaat. Nuummiit angalaniartut akiuussuserneqarsimanngitsut misissortillutik tunillatsissimannginnermut uppernarsaateqarnissaat piumasaqaataavoq. Piumasaqaalli taanna juullikkunniit ukiortaap tungaanut atorunnaarallassaaq. Ernimanarpoq ila, isorliunerusunik aammalu sumiiffinni peqqinnissaqarfimmi imaaliallaannaq orniguffiusinnaanngitsinnut siaruaanissaq taanna isumakulunnartorujussuuvoq. Juullikkunni angalasut tunillaassuinissaat decembarip qiteqqunnerani Naalakkersuisut ilimasaarutigereeraat annerusumik killilersuutit sukaterneqanngillat. Taamaallaat tuniluuffiusuni immikkut ittumik killilersuisoqarpoq. Misissuiviulli matoqqanissaa akiuussuserneqarsimanngitsunut eqquissaaq. Illuatungaatigullu ullut 14-it mattussimanissaannut inuit piumaffigineqarlutik ila. Taakku imminut aamma ataqatigiinngilluinnaqqissaarput ila sumiiffinnut juulliaruit immaqaluunniit ilaquttat orninniarlutik sumut iluaqutaassavat ullut 14 mattussimasissaaguit. Killilersuutillu maanna atuuttut eqqarsaatigilluarneqaqqaarsimanissaat Vivian Motzfeldtip kissaatigigaluarpaa. Ataqatigiinnerusumik aammalu inuiaqatigiittut illersuisoqatigiiffiunerusumik peqqussutit takorusunnarput. Misissuiviup matoqqatinneqarnissaa peqqinnissaqarfimmi juullikkunni sulisoqarniarnermut tunngassuteqartoq peqqinnissamut naalakkersuisoq KNR-imut ippassaq nassuiaavoq. Juullikkunni peqqinnissaqarfik nalinginnaasumik sulisui ikiliisarput. Taamaattumik nukiit peqqinnissaqarluni napparsimasunut atorniarlugit taamatut matusigallarnissamut aalajangernikuuvugut. Nunattalu isorartunera peqqinnissaqarfimmilu sulisut amigaataanerat angalalernermi tunillatsissimannginnermut uppernarsaatip piumasaqaataajunnaarallartinneqarneranut aamma peqqutaanerarpaa. Iliuusissaq pitsaanerpaarpaarpaaq illoqarfinni tamanitsitsissorneqarsinnaasuugaanni taavalu 148 iluanni akissutissinnaalluni. Kisianni tassa nunarput ima isorartutigitillugu peqqinnissaqarfimmillu sulisussaaleqinerit aamma atuutsillugit. Nalunaarut una nuna tamakkerlugu atuuttortussaq taamatut aalajangernikuuarput innuttaasut suli angalasinnaatillugit. Killilersuutit atuuttut corona.nunatta.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat kisitsisai tallimanngormalli saqqummiunneqaratik nutarterneqarput. Tallimanngormami tunillatsissimasut nutaat 213-iusut paasineqarput. Nuummi amerlanerpaallutik tunillatsissimasut nutaat 197-iusut Aasianni arfiniliupput. Qasigiannguani pingasut, Sisimiuni aamma pingasut, Tasiilami marluk, Ittoqqortoormiini ataaseq, kiisalu Ilulissani aamma ataaseq. Nuummi corona tuniluutipiloormat nunattalu sinnerani aamma tunillatsissimasoqallattaalermat innuttaasut qanimut attavigisartakkatik killilersimaassagaat nunatsinni nakorsaaneqarfiup kaammattuutigaa. Ingammik nunaqarfiup, illoqarfiup nunattaluunniit avataaniit tikeraaqaraanni killilersimaarinninnissaq kaammattuutigineqarpoq. Ujarassioorimmi nuannarineqarluartartumi ajugaasut juullilivinnerani suaarutigineqartarput. Tamannali ukioq manna pissanngilaq. Ukioq mannami ujaqqat ujarassiullaqqinneqqisaannermut nassiunneqartut 130 pisarnermit sivisunerusumik apuuffissaminnut ingerlaarneri peqqutigalugit januaarimi aatsaat misissorneqassapput. Taamaattumik akissarsitissinissaq ukiumut nutaamut kinguartinneqartoq Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutigaat. Aatsitassanut inatsisillu atuutsinneqarnerinut Naalakkersuisoqarfiup taamaasilluni ajoraluartumik ujarassioorit 2021-mi ajugaasunut akissarsiassaanik agguassinissani kinguartittariaqalerpaa. Qilanaaraarput ukiup nutaap aallartisimalernerani ajugaasut akissarsiassaannik agguassinissarput. Namminersorlutik Oqartussat tusagassiuutinut nalunaarumminni taama ilaatigut allapput. Ujarassioorimmi akissarsiassat akileraarutitaqanngitsut katillugit 120.000 koruuniupput, ajugaasorlu 55.000 koruuninnassaaq. Tusartuarparput sukkut peqqinnanngitsuusut, sukkutorpallaarnaveersaassasugullu. Ilisimatuussutsikkulli misissuinerit nutaat takutippaat kalaallit 2 procentiisa, 3 procentiisalu missaanniittut immikkuullarissumik sananeqaateqartut. Taamaammallu taakkununnga sukkut peqqinnartuusut. Sisimiuni innuttaasut aqqusinermi naapitatta tamanna tusaramikku tupaallaatigaat. Meeqqallu ilaasa sukkoq inuit ilaannut peqqinnarsinnaasoq tusaraluarlugu suli sukkutornaveersaarusupput. Mamakujuit makku tamatta mamarissajunnarsigigut qularnanngilaq. Ja, sukkutortorujussuuara uanga, mamakujuttortorujussuuara. Uagutsiniittoqaraangat mamakujuttunik, en, to, tre. Kisianni ingasaannagu. Immannguaq mamakujuttutortarpunga. Peqqinnanngitsuusullu tusartuarpagut ukumi meeqqat sukkut pillugit oqaaqqissaarneqartarput. Mamakujuttutorpallaartassanngitsugut. Peqqinnanngitsuusut oqaaqqissaarneqartaraluartugut sukkutorpallaannginnissarpullu innersuussutigineqartaraluartoq ilisimatuussutsikkut misissuinerit nutaat takutippaat kalaallit 2-3 procentii sukkunik sapigaqartut sukkutortaraluarlutilluunniit peqqissuusut. Sukkunik sapigaqartut sukkutoraluarlutilluunniit tuattuusartut uummatillu taqaatigut milittoortartut ikinnerusut. Sukkut kalaallit ilaannut peqqinnarsinnaasut tusarlugit. Tupaallaqaanga. Eqqartorneqartuartarmat soorlu sukkut peqqinnanngitsoq. Suutaanerpallaat, mamakujuttoqarpallaat. Misissuinerit ilaatigut aamma takutippaat kalaallit meerartaasa ilaat sukkutorsimatillutik naarlunneq misigisaraat. Tamanna Ivalup ilisarisinnaanerarpaa. Unnukkut sininnialeraangama naakka annerulertarpoq. Sartitoraangama. Sukkut inuit ilaannut peqqinnarsinnaanerat misissuinikkut paasineqarmat uummatip taqarsuaatigut milittoortarnerit pualavallaarnerillu pinngitsoortikkumallugit nakorsaatinik pilersitsisoqarsinnaanersoq misissuisoqassasoq TV 2-p nutaarsiassaqartitsiviani allaaserineqarpoq. Iluaqutaassagunarmi ajunngilaq. Ivalup Melindallu sukkoq inuit ilaannut peqqinnarsinnaasoq tusarlugu mamakujuttutornerulissanersut aperaakka. Naa. Sooq? Peqqinnannginnamik. Ututitsisarami kigutinut. Innalinnginnitsinni kisianni unitsittarpagut imaattoq qanormaa. Sininnaviilertooqinagatta pilukasertitsisaramik. Meeqqamik pikkorippugut. Københavns Universitetip, Syddansk Universitetip allallu misissuinerit nunatsinni oqartussat suleqatigalugit misissuineranni kalaallit 6551 peqataapput. Så går vi til afstemning. 98 for, 18 imod, ingen. Folketingimut ilaasortaq Inger Støjberg Folketingimi qinersivimmi uani ilaasortaasinnaajunnaarpoq. Nunani allaneersut pillugit nunaniillu allaneersut ilanngutitaanissaannut tunngasuni ministeriusimasoq Inger Støjberg Folketingimi ilaasortatut naleqquttuunnersoq pillugu Folketingimi ippassaq taasisoqarmat Folketingimiiginnarnissaanut naleqqutinngitsoq amerlanerussuteqartut taasissutigaat. Inger Støjberg naalakkersuinermi akisussaasumut eqqartuussinermi sapaatip akunnerata siuliani parnaarussassanngorsarneqarpoq. Så blev jeg jo erkendt uværdig til at sidde i Folketinget. Og det kan man sige, det kommer ikke Folketingimi ilaasortaasinnaanngitsutut maanna nalilerneqarpunga. Kisianni Folketingimut utersinnaanissara naatsorsuutigisinnaavarsi. Støjberg qinikkatut sulinermi siunissaa pillugu ilaatigut taama oqarpoq. Støjbergili oqaaseqaqqikkumanngikkallarpoq apeqqutillu akiumanagit. Ilaasortaasinnaajunnaartoq naalakkersuinermi akisussaasumut eqqartuussivimmit sapaatip akunnerata siuliani ulluni 60-ini parnaarussassanngorsarneqarpoq Folketingimilu 2001-imili ilaasortaalluni. Tyrkiami aningaasat nalingat nikerarujussuarpoq. Ippassaanimi ukiuni qulikkaani aatsaat taama nalikitsigileriarluni nalingat ippassaq unnuakkut qaffariarujussuarpoq. Tyrkiami præsidentip aningaasaqarnermut politikkia tamatumunnga peqqutaavoq. Præsidentimi aningaasaqarnermut ministeri naalagaaffiullu aningaaseriviata pisortai arlallit sorarsippai. Aningaasaqarnermik ilisimasallit ernianik qaffaaqqusipput, præsidentilli erniat ajortuunerarlugit taamaaliorusunngilluinnarpoq. Pilersaarummillu ippassaq unnukkut saqqummiussivoq aningaasat nalingat apparaluarpataluunniit inuit aningaasanik aningaaseriviimmiititaqartut pissarsisinnaassasut qulakkeerniarpaa. Tyrkiallu aningaasaata liirap nalinganik tamanna ippassaq qaffaavoq, taamaammat aningaasap nalinga allanngorartupilussuulluni. Jiisusip inunngorfianik pisagaanni tassa Bethlehemimi juullernissaanut aamma pikipput. Nunarsuarmili tamani aqqusaarneqartoq tassa coronavirusip tuniluunera akimmisaartitsivoq. Omikronimi tuniluutsinaveersaarniarlugu nunanit allaneersut Israelimut iseqqusaanngillat. Taamaattumik nunaqqatimik juullikkunni maanga takornariarnissaat Bethlehemimi borgmesterip neriuutigaa. بيت لحم أيضا مستعدة Bethlehemimi nalliuttorsiornissamut piareersimavugut. Avannaata Tungitsinniit takornariaqarnissaa naatsorsuutigaarput. Taakkualu takkussinnaaguni pissutsit atukkatta kingunerisaanik aningaasaqarnikkut tatigineqarnitta ajunnginnerusumut saatsinnissaannut iluaqutaassapput. Illoqarfitsinnilu pikialaartoqarniassaaq. الأيام المحدودة اللي بيكونوا موجودين فيها إلى الأمام بيسووا حركة في البلد. Taavalu naggasiutissatsinnut silamut tunngasumut saaginnariarta. Juullilersorsuugaluartoq silap kiaqattaarnera aarujuttisimanavianngilarsi. Assersuutigalugu Qaanaami issisiut agguaqatigiillugu minus 20,1 meteriluartoq plus 8,3-mi kiattoq DMI-miit nalunaarsorneqarpoq. Nuummi aamma ulluni kingullerni kiappoq. Ippassaani ullaakkut qulinngortoq plus 12,6-ini kiappoq. Silallu juullerpalaarpallaarani issaasannera innuttaasut aarujuttisimanngilaat. Nuuk ullaatungaani. Kiak. Kiak pisarfigalugu kiattorujussuuvoq. Uppernalerunarpugut. Nuulli ippassaq kianneruvoq, 12,6-inimmi kiattoq ippassaq nalunaarsorneqarpoq. Ippassaq kiassuaq kiattorujorujorujussuuvoq pisarfigalugu ukiorsiuteqartariaqanngilagut ippassaq. Kiaqaaq. Taamaalinerani ippinngiatorneqaaq, soorlu massakkut kavaajaqartussaagaluarlunga Issussuumi kavaajaaraanneqarpunga pisiniarama. Kiaqattaarneranilumi silami qiviagaq tamarmi qaserujuttuinnaavoq. Eqqumiitsorujussuuvoq unnuakkut taarsuaq, aputeqanngitsoq. Aamma Kristiaap annermik meeqqat pillugit aputeqarnissaa kissaatigigaluarpaa. Erngutaqqiutikkalu nuannaarlutik juullernissaanut pikisut aamma apummik maqaasisaqassagunarput. Illoqarfiit pingaarnersaanni ukiup imaalinerani nalinginnaasumik agguaqatigiissillugu 5,3-nik issittaraluarpoq. Kiannerali silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik pissuteqanngitsoq DMI-mi silasiortoq Lise Greenbaum KNR-imut nassuiaavoq. Naqitsinertuffiimmi marluk, tassa tuluit qeqertaanniittoq Sermersuarmeersorlu ataatsimoorlutik, silaannaq kiattoq Europap kujasissortaaniit qiterpasissortaaneersorlu nunatta kangimut sineriaanukaateriarlugu kitaata sineriaanut ingerlaartippaat. Nuummi decembarimi siorna aatsaat taama kiatsigisoq nalunaarsorneqarpoq. Decembarimi 27-ani 13,7-nik kiakkami. Rekordiliini taanna Nuuk 12,6-inik kiammat tullersorteqalerpoq. Maannali issaasannera naapitatsinnut ajortuinnarmik kinguneqanngilaq. Pisuffigalugu iluaannarpoq, Nuussuarmilluunniit pisorluni iluaannarpoq. Aappaatigut iluaqutitaqarpoq sulilluni imatut atisalersorpallaarani anisarluni taavalu suliassaq ingerlaterujuinnavillugit silammikkaluaraniluunniit. Juullimulli ullut marluinnanngormata silap juullerpalaarnerulernissaa juullimut kissaatinut ilaavoq. Apummik qaqortumik assorujussuaq takorusukkaluarpunga juullikkut. Octavialu isumaqataavoq. Aamma meeqqat eqqarsaatigalugit juullerpaluttoq nuannarnerusaq. Aamma inuit tamarmik. Silali kiakkaluarpat, issikkaluarpat, aputeqaraluarpat, aputeqanngikkaluarpat, qaseraluarpat, qaqoraluarpalluunniit ataaseq qularnanngilaq, tassa aqaguagu juullissaaq. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq, aamma inuiaqatikka tamassi juullimi pilluareeratsigu maani iluatsillugu. Silarlukkaluarpat nuannertuaannaq, nuann. Quj. Qujanarsuaq. Ilumummi Nuummi kiannerata saniatigut Kangerlussuarmi 11,5-inik ippassaani kiattoq DMI-miit nalunaarsorneqarpoq. Kangerlussuaq imaalinerani nalinginnaasumik -15,2-nik issittaraluarpoq. Ittoqqortoormiinittaaq nalinginnaasumik 12-inik issittaraluartoq 4,8-nik kiattoq aamma nalunaarsorneqarpoq. Juullip ullui tikilluinnarutsigit nunarput tamakkingajallugu issilernerulaassasoq silamik ilimasaarummi qiviaraanni takuneqarsinnaavoq. Illillu sumiiffinni sila aqagu qanoq issanersoq takorusukkukku silamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqalerpat paasisaqarfiginerusinnaavat. Tamakkuupput uagut ullumi nutaarsiassaatigut, aqagu isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisi torlu.